pilot. What is your Bueno name? chicos, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Bueno, hoy estaremos jugando este jueguito de aviones. Aquí continuamos. Recién lo estoy jugando. Tenemos... gente de la vida real. Pará, me van a meter tremendos fusilazos, seguro. Your job is simple. Defend the area at all No sé. costs. A decir verdad, el juego está bonito. Miércoles. Me lo voy a rajar a eso. Me quieren tirar un misil en los ratas esos. Vamos a acelerar, estamos acelerando a full 30 che. ¡Pum! Cuidado. Piso. Vamos, gente. Maniobras evasivas, gente. Estos son petardos infinitos. Ahí vamos a tener que intentar levantarlo. Vamos, gente, que la tenemos que ganar. No, mierda. Bandits down. Get ready for the next attack. Nasta. La ganamos. Gente, joder, estoy usando una ray campera dentro de casa. Que nos dieron.
Vamos a comenzar. Vamos gente, vamos a jugar con estadounidense, yo soy en argentino. Coordinates received. Starting mission. Entonces me van a dar cuenta de quién soy. Genial, ya me lo reventé. ¿Qué está pasando? Mierda, no puedo tirar esto. No, ya explotaba el juego. Bien. Vamos al de vida infinita. Ah, no. El petardo para reventar el... que le reviento todos los motores. Are you going to do something about those cargo, rookie? Sort of victory team. Genial. Vamos por la... Good job, squad. wow. Next attack. Compañeros. Argentino número 1. Genial, gente. La reganamos. Yo soy estadounidense. África, Asia, Pacífico, Europa. Yo soy argentino, mano. A ver dónde está mi bandera. Ah, no, esto es Europa. Así, Pacífico, Europa, América Latina, Argentina. Yo soy argentino, mano. Vamos. Última partida, gente. Y si la ganamos, puede ser que suban la serie, gente. No sé, depende de lo que me pongan en los comentarios. Porque si no me suben en los comentarios nada, pues nada. Bueno, gente, lo voy a poner a todo volumen y escuchen cómo le gano. Harrowing reporting in. Bueno, gente, seguimos. Acá tenemos que derrotar las naves enemigas. No sabemos si vamos a ganar o perder. Allá voy por ese. Ese como me lo revienta. Sí.
Le cayó tremendo misil en la cara. Porque todavía no me lo bajé. Hey, rookie, don't let them near our cargo. Reventado para el piso. Bueno, gente. A toda velocidad para reventármelo ese. Dale, poneme modo disparar. No, si no. Pilot, I think you might want to get those baddies off our cargo. ¡Piso! Keep it up. Cochinillas del monte. This is it. Cargo inbound to its destination. Me cago en su mamá. Piso. Mira, le di uno por las nachos. Estaba por mi país. Casi. Me lo reventé enterito. Y acá te me vas. Nadie va a reventar la Malvina como culero. A ver. Ese fue el pendejín. Piso. Tira el otro. Piso. Acá, ponen la. Creo que acá tengo uno. Yo estoy defendiendo la A y la C. Ganamos. Eso creo. Número 1 el Bruce. Segundo lugar yo. Tercer lugar el italiano. Nuevo. Bueno gente, espero que les haya gustado este vídeo y nos vemos en el